Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ji, aijja onorálla bóliyaré areggúa bidiyó loi aiccóm ze, tóile aijjar bidiyór mazé añára Rohingya zubanor hórofor mazé hórkot ókkol lagaiyaré forí saiyúm dé. Buijjó né ze, Rohingya zubanor hórofor mazé hórkot ókkol lagaiyaré foríyum dé aijja. Tóile aññí yar agor bidiyór mazé onoráre Rohingya zubanor hórof, 28 hórof ziín asé híinoré cíkailam. Toi yar baade fañssúa hórkot, fañssúa alamot Rohingya zubanor híinoré cíkaiyí. Hórkot maní zobor zer ókkol. Rohingya zubanor mazé fañssúa hórkot asé. Buijjó né ze? Ziín foijjílam añára yar age, a for, i for, u for, e for, o for. E fañssúa iín óilde Rohingya zubanor hórkot ókkol. E Rohingya zubanor hórkot iínoré hórofor mazé lagailé abas ó. Nóbuzó ze? Toi yar baade ar fañssúa alamot asé zuwa. Hórkot lagai baade hotáre sóiyi noór fán lagilé ki dede? E alamot iínoré dede. Iín óilde nicán ókkol, cáda de huruf, buijjó né ze? Tóile hórofor mazé hórkot ókkol lagaiyaré, zobor zer ókkol lagaiyaré foríyum diya Rohingya zubanor mazé. Maní hézo foríyum dé aijja. Tóile añára yar age 28 hórof forí félai dé, híinor mazé fañssúa hórkot foijjílam dé, híinoré lagaiyaré hézo forí sai. Tóile cúru gorí. Bismilláhir rohmánir rohím. A, a for a, a, i for i, a, u for u, a, e for e, a, o for o, a, i, u, e, o. A mazé lagaiyaré foijjí diya hórkotoré. Toi yar baade ba mazé sai. Ba, a for ba, ba, i for bi, ba, u for bu, ba, e for be, ba, o for bo, ba, bi, bu, be, bo. Toi yar baade fa mazé lagai sai hórkotoré. Fa, a for fa, fa, i for fi, fa, u for fu, fa, e for fe, fa, o for fo, fa, fi, fu, fe, fo. Ta mazé lagai sai. Ta, a for ta, ta, i for ti, ta, u for tu, ta, e for te, ta, o for to. Ta, ti, tu, te, to. Tha mazé lagai sai. Tha, a for tha, tha, i for thi, tha, u for thu, tha, e for the, tha, o for tho. Tha, thi, thu, the, tho. Ja mazé lagai sai. Ja, a for ja, ja, i for ji, ja, u for ju, ja, e for je, ja, o for jo. Ja, ji, ju, je, jo. Toi yar baade ca mazé lagai sai. Ca, a for ca, ca, i for ci, ca, u for cu, ca, e for ce, ca, o for co. Ca, ci, cu, ce, co. Ha mazé lagai sai. Ha, a for ha, ha, i for hi, ha, u for hu, ha, e for he, ha, o for ho. Ha, hi, hu, he, ho. Kha mazé lagai sai. Ibá óilde kha, gola bútottún. Kha, a for kha, kha, i for khi, kha, u for khu, kha, e for khe, kha, o for kho. Kha, khi, khu, khe, kho. Toi yar baade fa mazé lagai sai. Ibá óilde fa. Fa loiyaré fa loi eddilla mikká wa. Eddilla. Eggúa nottá bec kom de. Fa mazé nottá nái, fa mazé nottá asé. Tóile fa nottá asé híba fari. Tóile fa mazé lagai forí sai. Fa, a for fa, fa, i for fi, fa, u for fu, fa, e for fe, fa, o for fo. Fa, fi, fu, fe, fo. Tóile acá gorí onorá buzí faijjó bóli. Tóile onorá bidiyóttu saiyaré keéngorí hórkotoré hórofor mazé lagaiyaré forí dé, híin ói cíkiba. Buijjó né ze? Aijja bidiyó baade aró muúmikká zodó bidiyó uçát tákibo, ódde nila hézor moton. Buijjó né ze? Rohingya zubanor hórofor mazé hórkot ókkol lagaiyaré muúmikká aró ki goríyum, bidiyó ókkol tulíyum. Onorá entú saiyaré, bidiyó saiyaré Rohingya zuban ói cíkiba bóli aññí acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.